Croeso chi yma i'r Gell, a ni'n closio at ddiwedd wythnos ola mis Tachwedd. Rwy'n thros hon y dwi a Gwennan wedi bod draw yn Iwerddon. Mae Heledd yn merch ni yn byw yn Nulyn ar hyn o bryd, a gan ei bod hi'n dathlu penblwydd go arbennig yr wythnos hon, dyma drefnu fynd draw ati am ychydig ddyddiau. Y ffordd symlaf wrth gwrs o gyrraedd dilyn o Fangor ydy ar y cwch o Gaergybi. Yn wir, mae croesi drosodd i brif ddinas Iwerddon yn cymryd llai o amser nag ydy hi i yrru o Fangor i lawr i brif ddinas yn gwlad ni i Gaerdydd. Mae'n daith hwylus. Mae seddi cyfforddus ar y llong i eistedd ynddyn nhw, bwyd blasus i fwyta, modd i wylio ffilm, cael siopa, a hyd yn oed, os ydych chi eisiau, gallwch chi gael caban i fedru cysgu'n dawel ar y daith drosodd. Mae'n daith braf, ac fel mae'n digwydd, mi oedd y tywydd yn ddigon tawel ar y ddau groesiad, ynodd i'r llun ac yn ôl pnawn ddoe. Ond ar hyn sydd wedi bod yn y newyddion yr wythnos hon, wrth gwrs, ydy rhai eraill yn ceisio croesi'r môr mewn man arall. Y stori drasig honno am rai yn boddi rhwng Ffrainc a De Lloegr. Y ffoaduriaid druan a'i cwch bregus ddim yn ei cynnal, a dyfroedd oer y sianel yn y ddiwedd arnyn nhw. Yn ei plith roedd na 3 o blant ac 1 wraig y feichiog. Credir mai cwrdiad o Irac neu Iran oedd y ffoaduriaid. Gyda bywyd yn ei gwlad eu hunan wedi mynd mor annioddefol fel i bod nhw'n ceisio dyfodol gwell wrth ddod i Ynysoedd Prydain. Wrth i mi edrych i lawr i ddyfnderoedd y môr ar fy nhaith yr wythnos hon, fedrwn ni ddim ond dychryn o feddwl pa mor ddifrifol oedd hi ar y ffoaduriaid hyn, yn mentro taith mor beryglus i geisio bywyd gwell. Mae yna sawl peth y gallen ni ddeud wrth feddwl am y sefyllfa ddirdynol honno. Gall rhywun efallai, fel y gwna'r llywodraeth sôn am y gangiau hynny sy'n gwneud elw trwy gynnig smyglo'r bobl. Gallen ni sôn am agwedd yn llywodraeth ni yn ceisio atal rhai rhag llifo i mewn un gwlad. A wedyn llywodraeth Ffrainc yn peri bod amgylchiadau'r ffoaduriaid mor ofnadwy draw ochr arall y sianel. Neu beth am yr erlyd mae'r cwrdiaid yn ei wynebu yn y dwyrain canol, i hawdd i gael eu tiriogaeth eu hunain a rhyddid i fyw fel y gymyna nhw. Ond pa bynnag lwybr gymeron ni. Y gwir ydy fod rhain yn bobl go iawn sy'n dioddau yn ein dyddiau ni. A beth ddylen ni fod ni'n neud tybed? Wrth gwrs, mae ganddo ni yn strategaeth i esgusodi'n hunain. Tydi'r mwyafrif ohono ni ddim mewn lle i wneud llawer am ei sefyllfa nhw. Na. Fe ddydodd Iesu bydda'r clodion ganddo ni bob amser. Ond nid cyfrifoldeb y llywodraeth ydy hi. Ac eto, mae'n cydwybod ni yn pigo wrth i ni weld y lluniau a chlywed y newyddion a straeon i gyd yn tydi. Gwrandewch ar yr hyn ddwedodd Duw wrth Israel, wrth iddyn nhw baratoi i fynd i mewn i wlad ar y ddewyd. Yr arglwydd eich Duw yw Duw y Duwiau ac arglwydd yr arglwyddi. Duw mawr, cadarn ac ofnadwy, nid yw'n dangos ffafriaeth nac yn cymryd llwg o'r wobr. A mae'n gwneud cyfiawnder ar amddifad ar weddw, yn caru'r dieithr ac yn rhoiddynt fwyd a dillad. Yr ydych chwythau i garu'r dieithryn gan i chi fod yn ddieithriad yng ngwlad yr Aifft. Roedd Duw yn deud wrth Israel, "Dych chi'n cofio fel y gyroddi arnoch chi yn yr Aifft, neu'ch cyndadau yn yr Aifft yn dioddau am ei bod nhw yn estroniad mewn gwlad dieithr. Byddwch chi'n drigarog." Y gwir ydy fod pob un ohono ni yn hannu o rai ymfudodd i'r ynysoedd hyn rhyw dro i chwilio am fywyd gwell neu am le i ymgartrefu. Beth am y ddameg honno? Y ddameg ddirdynol honno a droddodd yn harglwydd am yr offeiriad a'r lefiad a ddar ei gerdded heibio o'r ochr arall i'r ffordd, cyn i'r Samariad estyn cymorth i'r trian ar lawr. A wedyn mae Iagon yn rhybuddio
rhag casglu cyfoeth yn y dyddiau olaf. Mae'n siŵr mae'r anogaeth fwyaf i Gristnogion ddangos tregareth ydy'r hyn da ni wedi brofi yn hunain. Pan oedden ni'n ddieithriad i Dduw, yn wir yn elynion iddo fo, am yn i'w thryfela ni erbyn, fe edrychodd o arno ni mewn trigaredd a thosteri. Fe anfonodd o'i fab i'n byd fel y bugail da i geisio'r colledig. Fe aberthodd Duw mwyn i ni gael tangnefedd. Fe gymerodd Iesu yn dolyr, yn euogrwydd, yn cywilydd gan ddioddef yn lle ar y groes. A trwy gleisiau fo, da ni'n cael profi a chad a maddeuant llawn Duw. A da ni'n cael yn croesawu fel plant iddo. Mae Duw ei hun wedi paratoi cartref i ni yn ei fynwes. Os na fedrwn ni ddatrys problem y ffoduriad, gallwn ni o leiaf gadw'n llygad ar agor heddiw i weld os oes cyfle i estyn trigareth tuag at rywun yn ein byd ni. Ac wrth wneud hyn, gadawch i ni eu cyfeirio at y cariad sydd yng nghalon yn creor a'n gwaredwr, iddyn nhw hefyd wybod rhywbeth am y croeso sydd ganddo fo ar eu cyfer nhw. Gadwch i ni weddio. O arglwydd ein Duw, da ni'n cyfaddau bod hi'n dda iawn arno ni yn y byd yma ac yn y wlad hon. Da ni'n byw bywydau rhyfeddol o gyfforddus. Maddau ni o Dduw'n tad y bod ni'n gallu bod yn ddifater o hynt a helynt pobl eraill. A helpa ni i fod yn dreigarog, am dy fod ti wedi bod yn dreigarog wrtho ni. Helpa ni roi yn rhad a rhoi hyd at aberth, am i ti roi yn rhad a gyberthu drosom ni. Ac arglwydd, trwy hynny, gad i bobl teimlo gyffyrddiad dy gariad di yn byd ni heddiw. Amen. Wel, dysil nesaf di, dysil cynta'r Advent, ac felly wythnos nesaf mi fyddai'n cychwyn myfyrdodau dyddiol. Digon byr mwyn i ni gael paratoi'n hunain ar gyfer dathlu dyfodiad yn gwaredwr un byd. Ewch dan fendith.